Бюджетӧ стӧчмӧдӧмъяс, Арктика гектар паськӧдӧм да социальнӧй могмӧдӧм. Сэсся водзын регионса парламентарийяс видлалісны 30 оланпас бала. Чукӧртчӧмыс заводитчас нимкодь здуксянь, мый сиӧма регионса парламентлӧн юбилейлы. Таво июньын тырас 85 во. Депутатъясӧс виччысьӧ сьӧм юклан сессия. Бюджетӧ воис содтӧд 800 миллион. Деньгасӧ колӧ видзны медколӧна тор вылӧ. Джын сьӧмӧс мунас больничаяслысь кредитъяс вештӧм вылӧ, юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Содтасны йӧзӧс санаторно-курортнӧй бурдӧдӧм вылӧ, челядь больничалы оборудование вылӧ. Став сьӧмыс социальнӧй вештӧмъяс вылӧ. Предоставление субсидий на строительство и реконструкцию спортивных... Субсидия сетам Ухтаса спорткомплекс вылӧ, 13 бать-мамтӧм кагалы оланін ньӧбӧм да сынӧдав транспортӧн новлӧдӧм вылӧ. Пыртасны вежсьӧмъяс войся кафеяслӧн уджӧ. Йӧзыс нимтӧны найӧс наливайкаӧн. Депутатъяс тупкыны найӧс дзик оз вермыны, но кӧсйӧны чинтыны пасьтасӧ. Из них посчитали, ну, процентов 70 это... Татшӧм наливайкаясӧс юктӧдӧны йӧзыс, найӧ юӧны сэні чорыда. Со тайӧ туйвизьын, уджалам, мед чинтыны. Арктическӧй гектар паськӧдчӧ Чилимдін да Интаын. Тайӧс вӧзйисны вӧчны асьныс олысьяс. Механизм его получения не изменился. Быд кӧсйысь вермӧ босьтны татшӧм му, сӧмын шыӧдчыны та вӧсна кывкутысь юкӧнъясӧ да кольны заявка. Регионса семейнӧй капитал 150 сюрс позьӧ видзны транспорт ньӧбӧм вылӧ. Татшӧм вежсьӧмъяс тшӧтш вӧзйисны олысьяс. Многие населённые пункты, особенно сельская местность. Уналаын ёнджыка колӧ оз машина, а снегоход либӧ пыж. Усинск районын ыджыд сиктыс уна. Кытчӧдз воӧдчыны сӧмын ю кузя. Ветлыны, вотчыны, кыйсьыны. И колӧ та могысь техникаыс. Парламентарийяс кӧсйӧны вынсьӧдны Ухталы «Город трудовой доблести» ним да ыстыны тайӧ вӧзйӧмсӧ Москваӧ. Татшӧм статус эм нин Воркуталӧн. Ухта обеспечивала страну, в том числе и... Ухта могмӧдіс став странаӧс мусирӧн война кадӧ и отсаліс шедӧдны победа. Карыс уна уджаліс. Та вӧсна сылы быть колӧ сетны татшӧм ним. И олысьяслы, и республикалы лоӧ нимкодь. Ми дасьтім та серти став колана документ и ыстам вӧзйӧмъяс федеральнӧй центрӧ. Бӧрйисны и кандидатъясӧс «Почётный гражданин» звание вынсьӧдӧм вылӧ. Тайӧ Герман Николаев, заслужитӧм стрӧитчысь, да Игорь Шпектор, Воркута да ставнас войвыв сӧвмӧдысь.